Iawn, so chi'n gallu unrhyw un yn gyntaf. Ond mae'r gwartheg o'r Alban wedi cael ffair lwyddiannus iawn heddi yn barod. Mae nhw wedi dod lawr a stwff o safon da. Mae nhw wastad yn achor a teg, mae nhw'n dod yma, mae nhw'n cael hwyl. Mae 20 o gynnw o'r Alban. O, dde. 20 oes, a'r teg. Mae rhaid fi weid wrth weld awr yr un sydd o'n blaen yn 1-9 wrth weld fe'n sefyll a cyrraed teg ato ni. Ti'n gweld y pŵer ti'n blaen yn dyfen, dwi'n ti? O, tydi'n pŵer ystwch. O'n i'n meddwl sa hwn yn uwch i fyny yn y dosbarth. Ond mae'n job deud heb i hant, mae'n swn i'n feddwl. Dydy. Dydy. Mae weld llawn, efallai bod o'n rhyd rhwm bosib. Falle, falle bod o'n rhyd fawr o bosib, beth ti'n gweud. Mae weld yn nawnadwy o fflasi. Ond wedi cael tymor Siowan, llwyddiannus iawn yn dod. Do, do wir. A fel ti'n gweud, falle bod o'n bach rhyd rhwm o bosib. Ie, mae'n siŵr, dydy. Mae'n siŵr. Gobeithio fi na dred ar hein mori. Swn i ddweud, mae'r gweithio ar y funud. So, ia, mae'n argoeli dda, swn i'n feddwl, i werthu fori. Ar hyn o bryd, felly, mae'r eidon sydd yn y safle cyntaf yn dod o wlad yr ha. Yeah. Richard Wright sy'n berchen el. Paul Walker yn ei ddangos e. Hwn yn brofiadol. Bob tro mae o'n yn y top chi dde. Twyd ni'n edrych fyna ar eidon rhyw 608 kilo wedyn. Twyd yn dweud, mae eidon erfil yn yr ail safle. Wi lwc am hwn yn eidon da hefyd. Mae siw be erfil yn hapus iawn i fod yn ail y fanna wan mewn clas mor gry. O, yn union, yn union. Mae nhw wedi cael sioe dda, mae nhw wedi cael English Winter Fair dda i frodo ddo. A twa, mae yna 100 kilo o haniaeth rhwng yr un sydd yn y safle cyntaf ag erfil. Oes, oes. Sa'ch chi'n beth ydy, chwaith yn sy'ch? Na, fydd. Na, fydd. Mae'r un o wlad yr haf yn 608 kilo ac un erfil yn 714 kilo. Ond mae trefel un yr beirniad yn cael... Dwi'n meddwl bod o'n newid... Dwi'n meddwl bod o'n newid... Dwi'n meddwl newid fel arfer, nid o'n newid ar ôl nid i benderfyniad. Dwi'n meddwl bod o'n newid wedyn, ty. A mae e wedi gwneud i benderfyniad, fel na fydd i felly. Da iawn. Y garden goch yn mynd i wlad yr ha. A'r ail wobr yn mynd i gorwen. Ia, da de. I Erbil Edwards a'r teulu, wrth i fod yn dweud. Wel, ar dderchog, dyna ni felly ddiwedd y cystadlu yn y dosbarth yma. A Llyr, y dosbarthiadau nesaf, sydd o ddiddordeb i ti, y gwartheg limosan croes. Fe hi yn haws, mae'n siŵr be. Ti'n poen y rhi bell? Na, diolch o. Am y tro, diolch Llyr. Cyswch, diolch Llyr.